thy infallible mercy and confess that thou alone art my God, our helper and our protector. Henceforth my entire confidence shall be placed in thee. Everywhere I will proclaim loud thy mercy and generosity, so that the great love and the great deeds thou performed to make us may be acknowledged by all. May devotion to thy infancy increase more and more in the hearts of all Christians, and may all who experience thy assistance persevere with me, showing increasing gratitude to thy most holy influence, which we praise and glory forever. Amen. Holy Spirit, who solve all problems, light all roads that I can attain my goal, you who give me the divine gift to forgive and forget all evil against me, that in all instances of my life you are with me. I want in this short prayer thank you for everything and confirm once again that I never want to disappoint you. Thank you for your mercy towards me and my family. ස්වර්ගීය වැඩසිටින අපගේ විද්‍යාව ඔබ වහන්සේගේ ශ්‍රී නාමයෙන් ප්‍රශංසා වේවා. ඔබ වහන්සේගේ රාජ්‍ය පැමිණේවා. ඔබ වහන්සේගේ කැමැත්ත ස්වර්ගීය මෙන් පෙරවේවා. අපගේ එදිනදා භෝජනය අද අපට දානය කරන්න. අපට වර්ධ කරන ඇගේ වැරදි කමා කරන්නාක් වෙන අපගේ වැරදි වලට අපට කමා කරන්න. ආපවස්ථාව මේ යෝ කවිසාර මේ මචං මේ දාගෙන මේක